Gurubhyo Namaha. So, today we are starting the first chapter of the Prathama Charitra. Prathamodhyayah. Ready? Om Prathamacharitrasya Brahma Rishih Mahakali Devata Gayatri Chandah Nanda Shaktihi Raktadantika Bijam Agnistatvam Rigveda Swarupam Shri Mahakali Prityarte Prathama Charitra Jape Viniyogah. There are only three sections in that entire Mahatmyam, Saptashati, you have three sections. Prathama Charitra, Madhyama Charitra, Uttara Charitra. There are only three anecdotes that are explained in this. So this is the Prathama Charitra. The Devi is Kali here. So the Mahakali Devata, that is the reason they have given. Dhyanam. Om Khadgam Chakragadeshu Chapa Pariga. This is something that you have already learned, no? For the Navakshari I have to. But anyhow, I will just go little by little. He has not learned it, okay. Om Khadgam Chakragadeshu. Om Khadgam Chakragadeshu Chapa Pariganchulam. Chapa Pariganchulam Bhushundi Shiraha. Om Khadgam Chakragadeshu Chapa. Om Khadgam Chakragadeshu Chapa Pariganchulam. Pariganchulam Bhushundi Shiraha. Bhushundi Shiraha. Om Khadgam Chakragadeshu Chapa Pariganchulam Bhushundi Shiraha. Om Khadgam Chakragadeshu Chapa Pariganchulam Bhushundi Shiraha. Shankam, these are all the weapons she is holding, okay? Shankam Sandatatim. Shankam Sandatatim Karaisthrinayanam. Karaisthrinayanam Sarvanga Bhushavritam. Sarvanga Bhushavritam Shankam Sandatatim. Shankam Sandatatim Karaisthrinayanam. Karaisthrinayanam Sarvanga Bhushavritam. Sarvanga Bhushavritam Shankam Sandatatim Karaisthrinayanam Sarvanga Bhushavritam. Shankam Sandatatim Karaisthrinayanam Sarvanga Bhushavritam. Neelas Madhyuti Masya Padadashakam. Neelas Madhyuti Masya Padadashakam. Seve Mahakalikam. Seve Mahakalikam. Neelash Madhyuti Masya Padadashakam. Neelash Madhyuti Masya Padadashakam. Seve Mahakalikam. Seve Mahakalikam. Neelash Madhyuti Masya Padadashakam. Seve Mahakalikam. Neelash Madhyuti Masya Padadashakam. Seve Mahakalikam. Yamastautsvapithe. Yamastautsvapithe. Harau. Harau. Kamalajo Hantum. Kamalajo Hantum. Madhum Kaitabam. Madhum Kaitabam. यामस्तौत्स्वपिते हरौ। कमलजो हन्तुं मधुं कैटभं। यामस्तौत्स्वपिते हरौ कमलजो हन्तुं मधुं कैटभं। Now do two lines I will say. Okay. Om khadgam chakragateshu chapa pariganchulam bhushundim shirah shankam sandatatim karaistrinayanam sarvangabhushavrutham. Om khadgam chakragadeshu chapa pariganchulam bhushundim shirah shankam sandadatim karaistrinayanam sarvangabhushavrutham. Neelashmatyutimasya padadashakam seve mahakalikam yamastautsvapite harau kamalajo hantum madhum kaithabam. Neelashmatyutimasya padadashakam seve mahakalikam yamastautsvapite harau kamalajo hantum madhum kaitabam. We'll proceed now. Om Namaschandikaye. The entire Mahatmyam is in the Bijam form. The entire thing. Now we are reading as lyrics now, but everything has got a Bijam. Every word in this has got a Bijam behind it. That is why, like, you know, Japam, it is more like a Japam. How when we say Lalitha Sahasranamam, it is a Japam, it is all. In the same way, entire Devi Mahatmyam is a Japam. That is why the Dhyana Slokam comes in the beginning. And now we have seen it in the Navakshari, Om, Aim, Hreem, Kleem. The first three Bijams are there. Okay. The first Prathama Charitram, Mahakali Devata, it comes as Aim. Aim, we call it as Vagbhava Kutam, the knowledge it gives. Hreem, next, Aim, Hreem. Hreem is, you know, Maya Bijam. Kleem is Bhuvaneshwari Bijam, we call it as Ichcha, that Kama Kala Bijam. Kleem. Kleem is Kama Rupam. So, this three Charitram, first Charitram will have Aim as the Bijam, second Madhyama Charitram will have Hreem as the Bijam, Uttara Charitram will have Kleem as the Bijam. So, after saying Om Namas Chandikaye, Om Aim Markandeya Uvacha. Om Aim Markandeya Uvacha. Now all these things we repeat it twice when we say that. Savarnis Suryatanayo. Savarnis Suryatanayo. Savarnis Suryatanayo. Yo manu katyate ashtamah. Yo manu katyate ashtamah. Yo manu katyate ashtamah. Savarnis Suryatanayo. Yo manu katyate ashtamah. Savarnis Suryatanayo. Yo manu katyate ashtamah. Katyate ashtamah. Katyate ashtamah. Savarnis Suryatanayo. Yo manu katyate ashtamah. Savarnis Suryatanayo. Yo manu katyate ashtamah. Nishamayattatudbhattim. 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 Vistarat ghatatho mama. Vistarat ghatatho mama. Vistarat ghatatho mama. Nishamayattatudbhattim. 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 Vistarat gatato mama. Vistarat gatato mama. Vistarat. सावर्णिः सूर्यतनयो यो मणुकथ्यतेष्टमः निशामय तदुत्पत्तिं विस्तराद् गततो मम। सावर्णिः सूर्यतनयो यो मनुः कथ्यतेष्टमः निशामय तदुत्पत्तिं विस्तराद् गदतो मम। महामायानुभावेन यथा मन्वन्तराधिपः महामायानुभावेन यथा मन्वन्तराधिपः स बभूव महाबाह सावर्णिस्तनयोरवेः स बभूव महाभागः सावर्णिस्तनयोरवेः महामायानुभावेन यथा मन्वन्तराधिपः स बभूव महाभागः सावर्णिस्तनयोरवेः। महामायानुभावेन यथा मन्वन्तराधिपः स बभूव महाभागः सावर्णिस्तनयोरवेः। स्वारोचिषेन्तरे पूर्वं चैत्रवंशसमुद्भवः स्वारोचिषेन्तरे पूर्वं चैत्रवंशसमुद्भवः स्वारोचिषेन्तरे पूर्वं चैत्रवंशसमुद्भवः स्वारोचिषेन्तरे पूर्वं चैत्रवंशसमुद्भवः। सुरथो नाम राजाभूत् समस्ते क्षितिमण्डले सुरथो नाम राजाभूत् समस्ते क्षितिमण्डले सुरथो नाम राजाभूत् समस्ते क्षितिमण्डले सुरथो नाम राजाभूत् समस्ते क्षितिमण्डले। स्वारोचिषेन्तरे पूर्वं चैत्रवंशसमुद्भवः सुरथो नाम राजाभूत् समस्ते क्षितिमण्डले। स्वारोचिषेन्तरे पूर्वं चैत्रवंशसमुद्भवः सुरथो नाम राजाभूत् समस्ते क्षितिमण्डले। तस्य पालयतः सम्यक् प्रजाः पुत्रनिवौरसान् तस्य पालयतः सम्यक् प्रजाः पुत्रानिवौरसान् तस्य पालयतः सम्यक् प्रजाः पुत्राणि वौरसान् तस्य पालयतः सम्यक् प्रजाः पुत्राणि वौरसान्। बभूवुः शत्रवो भूप। बभूवुः शत्रवो भूप। It is Babhuva, not Babhuvu. Babhuvu shatravo bhupa. Babhuvu shatravo bhupa. Babhuvu shatravo bhupa. Kola vidvamsinastatha. Kola vidvamsinastada. Kola vidvamsinastada. Babhuvu shatravo bhupa. Kola vidvamsinastadha. Babhuvu shatravo bhupa. Kola vidvamsinastada. Babhuvu shatravo bhupa. Kola vidvamsinastada. Tasya palayatah samyak prajah putrani vaurasan. Babhuvu shatravo bhupa. Kola vidvamsinastada. Tasya palayatah samyak prajah putrani vaurasan. Babhuvu shatravo bhupa. Kola vidvamsinastada. Repeat it. Tasya palayatah. Tasya palayatah samyak prajah putrani vaurasan. Babhuvu shatravo bhupa. Kola vidvamsinastada. We will read all the four lines, okay? You can join if you want, like if you can say, yeah. Try and say it together, okay? Om Namas Chandikaye, Om Aim Markandeya Uvacha, Savarnis Suryatanayo, Yo Manu Katyateshtamah, Nishamayatadutpattim, Vistarad gadato mama mahamayanubhavena yatha manvantaradhipah sabhabhuva mahabhagas savarnistanayo raveh svarochishentaro purvam chaitravamsha samudbhavah suratho nama rajabhut samaste kshitimandale तस्य पालयतः सम्यक् प्रजाः पुत्राणि वौरसान् बभूवुः शत्रवो भूपा कोला विध्वंसिनस्तथा। Next. तस्य तैरभवद्युद्धम्। तस्य तैरभवद्युद्धम्। तस्य तैरभवद्युद्धम्। अतिप्रबलदण्डिनः। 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 तस्य तैरभवद्युद्धम् When you say it together, you can, like now I split it for you to understand it. So, तस्य तैरभवद्युद्धम् अधिप्रबलदण्डिनः। तस्य तैरभवद्युद्धम् अधिप्रबलदण्डिनः। तस्य तैरभवद्युद्धम् अधिप्रबलदण्डिनः। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे। कोला विध्वंसिभिर्जितः। कोला विध्वंसिभिर्जितः। कोला विध्वंसिभिर्जितः। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे कोला विध्वंसिभिर्जितः। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे कोला विध्वंसिभिर्जितः। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे कोला विध्वंसिभिर्जितः। तस्य तैरभवद्युद्धम् अधिप्रबलदण्डिनः। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे कोला विध्वंसिभिर्जितः। तस्य तैरभवद्युद्धम् अतिप्रबलदण्डिनः। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे कोला विध्वंसिभिर्जितः। तस्य तैरभवद्युद्धम् अतिप्रबलदण्डिनः। न्यूनैरपि सतैर्युद्धे कोला विध्वंसिभिर्जितः। ततस्वपुरमायातो निज देशाधिपो भवद् ततस्वपुरमायातो निज देशाधिपो भवद् ततस्वपुरमायातो निजदेशाधिपो भवत्। आक्रान्तः स महाभागस् तैस्तदा प्रबलारिभिः The thing is Mahabhagastais tada prabalaribhi. That is like, you know, where you have Mahabhagastais tada prabalaribhi. Akrantassa mahabhagastais tada prabalaribhi. Akrantassa mahabhagastais tada prabalaribhi. Akrantassa mahabhagastais tada prabalaribhi. Tatasvapuramayato nijadeshadipo bhavad akrantassa mahabhagastaistada prabalaribhi. Tatasvapuramayato nijadeshadipo bhavat akrantassa mahabhagastaistada prabalaribhi. Tatasvapuramayato nijadeshadipo bhavat akrantassa mahabhagastaistada prabalaribhi. Amatyair balabir dushtair amatyair balibir dushtair dushtair durbal amatyai balibir dushtair, three words are there, okay. Durbalasya duratmabhi, okay. Amatyair balibir dushtair durbalasya duratmabhi Amatyair balibir dushtair durbalasya duratmabhi. Amatyair balibir dushtair durbalasya duratmabhi. Amatyair balibir dushtair durbalasya duratmabhi. Durbalasya duratmabhi. Durbalasya duratmabhi. Durbalasya duratmabhi. Kosho balam chapahrutam. Kosho balam chapahrutam. Kosho balam chapahrutam. Tatrapi swapure tatah. Tatrapi swapure tatah. Tatrapi swapure tatah. Kosho balam chapahrutam. Tatrapi swapure tatah. Kosho balam chapahrutam. Tatrapi swapure tatah. Kosho balam chapahrutam. Tatrapi swapure tatah. Tato, oh, I have to say together, no? Amatyair balibir dushtair durbalasya duratmabhi kosho balam chapahrutam tatrapi swapure tatah. Amatyair balibir dushtair durbalasya duratmabhi kosho balam chapahrutam tatrapi swapure tatah. Amatyair balibir dushtair durbalasya duratmabhi kosho balam chapahrutam tatrapi swapure tatah. Tatho mrigaya vyajena. Tatho mrigaya vyajena. Tatho mrigaya vyajena. Hritasvamyas bhupatihi. Hritasvamyas bhupatihi. Hritasvamyas bhupatihi. Tatho mrigaya vyajena hritasvamyas bhupatihi. Tatho mrigaya vyajena hritasvamyas. हृतस्वाम्यः स भूपतिः। हृतस्वाम्यः स भूपतिः। हृतस्वाम्यः स भूपतिः। एकाकी हयमारुह्य। एकाकी हयमारुह्य। एकाकी हयमारुह्य। जगामगहनं वनम्। जगामगहनं वनम्। जगामगहनं वनम्। एकाकी हयमारुह्य जगामगहनं वनम्। एकाकी हयमारुह्य जगामगहनं वनम्। एकाकी हयमारुह्य जगामगहनं वनम्। ततो मृगया व्याजेन हृतस्वाम्यः स भूपतिः। एकाकी हयमारुह्य जगामगहनं वनम्। ततो मृगया व्याजेन हृतस्वाम्यः स भूपतिः। एकाकी हयमारुह्य जगामगहनं वनम्। ततो मृगया व्याजेन हृतस्वाम्यः स भूपतिः। एकाकी हयमारुह्य जगामगहनं वनम्। स तत्राश्रममद्राक्षीद्। स तत्राश्रममद्राक्षीद्। स तत्राश्रममद्राक्षीद्। द्विजवर्यस्य मेधसः। द्विजवर्यस्य मेधसः। द्विजवर्यस्य मेधसः। स तत्राश्रममद्राक्षीद् द्विजवर्यस्य मेधसः। Two words, because the ma is coming together, that is why I split it there. Ashrama. Okay, ashrama madrakshit. Madrakshit means having seen, sighted that. Okay. Satatrashrama madrakshit. Satatrashrama madrakshit. Satatrashrama madrakshit. Dvijavaryasya medhasah. Dvijavaryasya medhasah. द्विजवर्यस्य मेधसः। सतत्राश्रममद्राक्षीत् द्विजवर्यस्य मेधसः। सतत्राश्रममद्राक्षीत् द्विजवर्यस्य मेधसः। सतत्राश्रममद्राक्षीत् द्विजवर्यस्य मेधसः। प्रशान्तस्वापदाकीर्णम्। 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 मुनिशिष्योपशोभितम्। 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 प्रशान्तस्वापदाकीर्णम् मुनिशिष्योपशोभितम्। प्रशान्तस्वापदाकीर्णम् मुनिशिष्योपशोभितम्। प्रशान्तस्वापदाकीर्णम् मुनिशिष्योपशोभितम्। सतत्राश्रममद्राक्षीत् द्विजवर्यस्य मेधसः। प्रशान्तस्वापदाकीर्णं मुनिशिष्योपशोभितम्। सतत्राश्रममद्राक्षीत् द्विजवर्यस्य मेधसः। प्रशान्तस्वापदाकीर्णं मुनिशिष्योपशोभितम्। सतत्राश्रममद्राक्षीत् द्विजवर्यस्य मेधसः। प्रशान्तस्वापदाकीर्णं मुनिशिष्योपशोभितम्। Now you will recite continuously. Follow with me, don't stop it. At least one more time revision will be there. No? Tasya tairabhavatyuddham adiprabhaladandinah न्यूनैरपि सत्यैर्तैर्युध्ये कोलाविध्वंसिभिर्जितः ततः स्वपुरमायातो निजदेशादिभोऽभवत् आक्रान्तः स महाभागस्तैस्तदा प्रबलारिभिः अमात्यैर्बलिभिर्दुष्टैर्दुर्बलैः स दुरात्मभिः कोशो बलं चापहृतं तत्रापि स्वपुरे ततः ततो मृगया व्याजेन हृतस्वाम्यः स भूपतिः एकाकी हयमारुह्य जगामगहनं वनं स तत्राश्रममद्राक्षीत् द्विजवर्यस्य मेधसः प्रशान्तश्वापथाकीर्णं मुनिशिष्योपशोभितम्. You are able to follow it, no? When we recite. Next. Tastau kanchit sakalam cha. Tastau kanchit sakalam cha. Tastau kanchit sakalam cha. Munina tena satkritah. Munina tena satkritah. Munina tena satkritah. Tastau kanchit sakalam cha. Tastau kanchit sakalam cha. Tastau kanchit sakalam cha. Munina tena satkritah. Munina tena satkritah. Munina tena satkritah. Tastau kanchit sakalam cha. Munina tena satkritah. Tastau kanchit sakalam cha. Munina tena satkritah. Tastau kanchit sakalam cha. Munina tena satkritah. Itaschetascha vicharams. Itaschetascha vicharams. Itaschetascha vicharams. Tasmin munivarashrame. Tasmin munivarashrame. Tasmin munivarashrame. Itaschetascha vicharams. Tasmin munivarashrame. Itaschetascha vicharams. Tasmin vicharams. Tasmin munivarashrame. Vicharams. Vicharams. Tasmin munivarashrame. Tasmin munivarashrame. He stayed there for some time. That is what they are saying. Okay. When we explain it, probably you will learn it better. Itas chetascha vicharams tasmin munivarashrame. Itas chetascha vicharams tasmin munivarashrame. Repeat it one more time. Itas chetascha vicharams tasmin munivarashrame. Tasmin munivarashrame. Tasmin munivarashrame. Itaschetascha vicharams tasmin munivarashrame. Tasmin munivarashrame. Tasmin munivarashrame. Okay. No problem. No problem. It will come. It will come. It is slightly, the first chapter is difficult because entry they don't give so easily. No, it is a fact. Because many people will drop out finding it very difficult, no? So we don't drop out, we pursue it. Okay? Tastau kanchit sakalam cha munina tena satkritah itaschetascha vicharams tasmin munivarashrame. Tastau kanchit sakalam cha munina tena satkritah itaschetascha vicharams tasmin munivarashrame. Very good. Tastau kanchit sakalam cha munina tena satkritah itaschetascha vicharams tasmin munivarashrame. So chintayat tada tatra. So chintayat tada tatra. So chintayat tada tatra. Mamatva krishta chetanah. Mamatva krishta chetanah. Mamatva krishta chetanah. So chintayat tada tatra. Mamatva krishta chetanah. So chintayat tada tatra. Mamatva krishta chetanah. So chintayat tada tatra. Mamatva krishta chetanah. Matpurvaih palitam purvam. Matpurvaih palitam purvam. Matpurvaih palitam purvam. Maya hinam puram hitat. Maya hinam puram hitat. Maya hinam puram hitat. Matpurvaih palitam purvam. Maya hinam puram hitat. Matpurvaih palitam. पूर्वं मत्पूर्वैः पालितं पूर्वं मया हीनं पुरं हि तत्। मत्पूर्वैः पालितं पूर्वं मया हीनं पुरं हि तत्। मत्पूर्वैः पालितं पूर्वं मया हीनं पुरं हि तत्। सोचिन्तयन्तदा तत्र ममत्वाकृष्टचेतनः मत्पूर्वैः पालितं पूर्वं मया हीनं पुरं हि तत्। सोचिन्तयत्तदा तत्र ममत्वाकृष्टचेतनः मत्पूर्वैः पालितं पूर्वं मया हीनं पुरं हि तत्। सोचिन्तयत्तदा तत्र ममत्वाकृष्टचेतनः मत्पूर्वैः पालितं पूर्वं मया हीनं पुरं हि तत्। What happens, like, you know, he leaves the country and he goes to the forest. He stays in the ashram for some time. Even after going there, he is worried about his country. So whether they are doing according to the dharma they are following, that is what they are saying. What if they not do it? I have been taking care of my prajas like my own sons, my children. So what will they be? Are they taking? Will they be taking care? He has come to the forest, he is staying in an ashram, he must be little relaxed and, like, you know, in a retreat he had to be. But he is still thinking of, that is the human mind. No, we are not able to delink ourselves. Madbhrityastaira sadvrittair dharmadah palyate nava. Madbhrityastaira sadvrittair dharmadah palyate nava. न जाने स प्रजानो मे प्रधानो न जाने स प्रधानो मे शूरहस्ति सदा मतः। Even he is thinking about his elephant. Shurahasti Sadamadah. न जाने स प्रधानो मे शूरहस्ति सदामदः। न जाने स प्रधानो मे शूरहस्ति सदामदः। न जाने स प्रधानो मे शूरहस्ति सदामदः। मद्भृत्यैस्तैरसद्वृत्तैर्धर्मदः पाल्यते न वा। न जाने स प्रधानो मे शूरहस्ति सदा मदः। धर्मदः पाल्यते न वा। न जाने स प्रधानो मे शूरहस्ति सदा मदः। मद्भृत्यैस्तैरसद्वृत्तैर्धर्मदः पाल्यते न वा। न जाने स प्रधानो मे शूरहस्ति सदा मदः। मम वैरिवशं याद मम वैरिवशं याद मम वैरिवशं याद खान्भोगानुपलप्स्यते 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 मम वैरिवशं याथ खान्भोगानुपलप्स्यते खान्भोगानुपलप्स्यते Mama vairivasham yatha kan bhoganupalapsyate. Mama vairivasham yatha kan bhoganupalapsyate. Mama vairivasham yatha kan bhoganupalapsyate. Ye mamanugada nityam. Ye mamanugada nityam. Ye mamanugada nityam. Prasadadana bhojanaihi. Prasadadana bhojanaihi. Prasadadana bhojanaihi. Ye mamanugada nityam prasadadana bhojanaihi. Ye mamanugada nityam prasadadana bhojanaihi. Ye mamanugada nityam prasadadana bhojanaihi. Mama vairivasham yatha kan bhoganupalapsyate. Ye mamanugada nityam prasadadana bhojanaihi. Mama vairivasham yatha kan bhoganupalapsyate. Ye mamanugada nityam prasadadana bhojanaihi. Mama vairivasham yatha kan bhoganupalapsyate. Ye mamanugata nityam prasadadana bhojanaihi. Anuvrittim dhruvam tedhya. Anuvrittim dhruvam tedhya. Anuvrittim dhruvam tedhya. Kurvant yanyamahibhrutam. Kurvant yanyamahibhrutam. Kurvant yanyamahibhrutam. Anuvrittim dhruvam tedhya. Kurvantyanyamahibhrutam. Anuvrittim dhruvam tedhya kurvantyanyamahibhrutam. Anuvrittim dhruvam tedhya kurvantyanyamahibhrutam. Asamyak vyayashilastai. Asamyak vyayashilastai. Asamyak vyayashilastai. Vyayashilam vyayam. Asamyak vyayashilastai. Asamyak vyayashilastai. Well, asamyak vyayashilastai. Asamyak vyayashilastai. Asamyak vyayashilastai. Kurvadbhis satatam vyayam. Kurvadbhis satatam vyayam. Kurvadbhis satatam vyayam. Asamyak vyayashilastai kurvadbhis satatam vayam. Asamyak vyayashilastai kurvadbhis satatam vyayam. Asamyak vyayashilastai kurvadbhis satatam vyayam. Asamyak vyayashilastai kurvadbhih satatam vyayam. Anuvrittim dhruvam tedhya kurvantyanyamahibhrutam. Asamyak vyayashilastai kurvadbhis satatam vyayam. Anuvrittim dhruvam tedhya kurvantyanyamahibhrutam. Asamyak vyayashilastai kurvadbhih satatam vyayam. Kurvadbhih satatam vyayam. Kurvadbhih satatam vyayam. Kurvadbhih satatam vyayam. This 5 we will say, and then next 4 we will stop with the 19th, okay? Tastau kanchit sakalam cha munina tena satkrutah itaschetascha vicharam tasmin munivarashrame sochintayat tada tatra mamatva krishtachetanah matpurvaih palitam purvam maya hinam puram hitat madbhrutyaistairasadvrittai dharmadah palyate nava न जाने स प्रदानो मे शूरहस्ति सदा मदः मम वैरिवशं यात खाण्भोगानुपलप्स्यते यो ये ममानुगता नित्यं प्रसादधनभोजनैः अनुवृत्तिं ध्रुवं तेभ्य कुर्वन्त्यन्यमहीभृताम् असम्यक् व्ययशीलस्तै कुर्वद्भिः सततं व्ययम्. Okay, next one. We will finish up to 19 today. Okay, then we can recite the entire thing one more time. Sanchitasoti dukkhena. Sanchitasoti dukkhena. Sanchitasoti dukkhena. Kshayam kosho gamishyati. Kshayam kosho gamishyati. Kshayam kosho gamishyati. Sanchitasoti dukkhena kshayam kosho gamishyati. Sanchitasoti dukkhena. Soti dukkhena. Sanchitasoti dukkhena kshayam kosho gamishyati. Sanchitasoti dukkhena kshayam kosho gamishyati. Sanchitasoti dukkhena kshayam kosho gamishyati. Etacchanyaccha satatam. Etacchanyaccha satatam. Etacchanyaccha satatam. Chintayamasa parthivah. Chintayamasa parthivah. Chintayamasa parthivah. Parthiva. Parthiva means the king. Chintayamasa is worried. Etacchanyaccha satatam chintayamasa parthivah. Etacchanyaccha satatam. Etacchanyaccha satatam chintayamasa parthivah. Etacchanyaccha satatam chintayamasa parthivah. Sanchitasoti dukkhena kshayam gosho gamishyati. Etacchanyaccha satatam chintayamasa parthivah. Sanchitasoti dukkhena kshayam kosho gamishyati. Etacchanyaccha satatam. Etacchanyaccha satatam chintayamasa parthivah. Sanchitasoti dukkhena kshayam kosho gamishyati. Etacchanyaccha satatam chintayamasa parthivah. Tatra viprashramabhyaso. Tatra viprashramabhyaso. Tatra viprashramabhyaso. Tatra Tatra viprashramabhyashe. Tatra viprashramabhyashe. Tatra viprashramabhyashe. Vaishyamekam tadarshasah. Vaishyamekam dadarshasah. Vaishyamekam dadarshasah. Tatra viprashramabhyashe vaishyamekam dadarshasah. Tatra viprashramabhyashe. Ashrama. Viprashramabhyashe. Near the ashrama, he gets to see the Vaishya, one merchant he is seen. Tatra viprashramabhyashe vaishyamekam tadarshasah. Tatra viprashramabhyashe vaishyamekam tadarshasah. Tatra viprashramabhyashe vaishyamekam tadarshasah. Saprushtasthena kastvam bho. Saprushtasthena kastvam bho. Saprushtasthena kastvam bho. Heduschagamanetrakah. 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 Saprushtasthena kastvam bho. Saprushtasthena kastvam bho. Prishtasthena. Saprishtasthena kastvam bho. Saprishtasthena kastvam bho. Saprishtasthena kastvam bho. Heduschagamanetrakah. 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 Tatra viprashramabhyashe vaishyamekam tadarshasah saprushtasthena kastvambho heduschagamanetrakah. Tatra viprashramabhyashe vaishyamekam tadarshasah saprushtasthena kastvambho hetuschagamanetrakah. Tatra viprashramabhyashe vaishyamekam dadarshasah saprushtasthena kastvambho hetuschagamanetrakah. Sashoka iva kasmatvam Sashoka iva kasmatvam Sashoka iva kasmatvam Durmana iva lakshyase Durmana iva lakshyase Durmana iva lakshyase. He was looking sad. That's what that merchant who was coming to the ashram, he was looking sad. Sashoka iva kasmatvam durmana iva lakshyase. Sashoka iva kasmatvam durmana iva lakshyase. Sashoka iva kasmatvam durmana iva lakshyase. Ityakarnya vachastasya Ityakarnya vachastasya Ityakarnya vachastasya Bhupateh pranayodhitam Bhupateh pranayodhitam Bhupateh pranayodhitam Ityakarnya vachastasya Bhupateh pranayodhitam Ityakarnya vachastasya Bhupateh pranayodhitam Ityakarnya vachastasya Bhupateh pranayodhitam. Sashoka iva kasmatvam durmana iva lakshyase Ityakarnya vachastasya Bhupateh pranayodhitam. Sashoka iva kasmatvam durmana iva lakshyase Ityakarnya vachastasya Bhupateh pranayodhitam. Sashoka iva kasmatvam durmana iva lakshyase Ityakarnya vachastasya Bhupateh pranayodhitam. Pratyuvacha satam vaishya Pratyuvacha satam vaishya Pratyuvacha satam vaishya Prashrayavanato nrupam Prashrayavanato nrupam Prashrayavanato nrupam. Pratyuvacha satam vaishya prashrayavanato nrupam Pratyuvacha satam vaishya Prashrayavanato nrupam Prashrayavanato nrupam Prashrayavanato nrupam. Pratyuvacha satam vaishya prashrayavanato nrupam Pratyuvacha satam vaishya prashrayavanato nrupam Pratyuvacha satam vaishya prashrayavanato nrupam Prashrayavanato nrupam. Okay. The last five we will recite, and then we will recite the entire thing once. Okay. Sanchita sothi dukkhena kshayam kosho gamishyati etacchanyaccha satatam chintayamasa parthivah tatra viprashramabhyashe vaishyamekam dadarshasah saprushtasthena kastvambho hetuschagamanetrakah sashoka iva kasmatvam durmana iva lakshyase ityakarnya vachastasya bhupateh pranayoditam pratyuvacha satam vaishya prashrayavanato nrupam. We'll recite from the beginning, from the dhyanam, okay? From dhyanam we will start. Or you want to read the japa vinyoga that you are familiar with now. Only from the dhyanam we will start. Prathamodhyayah. If you can, say along with me. Because you can, like, loudly you can say. There's nothing wrong in that, because that is when you will get the confidence of reciting it, okay? Prathamodhyayah Dhyanam Om Khadgam Chakragadeshu Chapapariganchulam Bhushundi Shirah Shankam Sandatatim Karaistrinayanam Sarvangabhushavrutham Neelashmatyutimasya Padadashakam Seve Mahakalikam Yamastau Swapite Harau Kamalajo Hantum Madum Kaitabam. Om Namaschandikaye. Om Aim Markandeyo Vacha Savannis Suryatanayo Yomanukatyateshtamah Nishamayatadutpattim Vistarad Gadato Mama Mahamayanubhavena Yatha Manvandaradibah Sababhuva Mahabhagas Savarnistanayo Rameh Swarachishentare Purvam Chaitra Vamsha Samudbhavah Surato Nama Raja Bhut Samaste Kshiti Mandale Tasya Palayatas Samyak Prajah Putrani Vaurasan Bhabhuvu Shatravo Bhupa Kola Vidvamsinasthadam Taisatairabhavatyuddham Adiprabala-dandinah Nyunairapi satairyuddhe Kola Vidvamsibhirjitah Tadasvapuramayato Nijadeshadibho bhavad Akrantas samahabhagas Taistada prabalaribhi Amatyairbhalibhirdushtay Durbalasya duratmabhi Kosho balam chapahrutam Tatrapi svapure tadah Tato mrugaya vyajena Hridasvamyassa bhupatihi Ekaki hayamaruhya Jagamagahanam vanam Satatrashramamadraksheet Dvijavadyasya medasah Prashantasvapadakeernam Munisishyo bashobhitam Tastau kanchit sakalam cha Munina tena satkrutah Idaschetascha vicharam Tasmin munivarashrame Sochintayat tatra Mamatva krishta chetanah Matpurvaih palitam purvam Maya hinam puram hitad Madbhrityaisthairasadvrittair Dharmadah palyate nava Na jane sa pradhano me Shurahasti sada madah Mama vairivasham yatha Kanvo ganupalapsyate Ye mamanugada nityam Prasadadhana bhojanaihi Anuvrittim dhruvam tedhya Kurvantyanyamahibhrutam Asamyak vyayashilastai Kurvadbhi sayatatam vayam Sanchitasoti dukkhena Kshayam gosho gamishyati Yedacchanyacha satatam Chintayamasa parthivah Tatra viprashramabhyashe Vaishyamekam tadarshasah Saprushtastena kastvambo Heduschagamanetrakah Sashoga iva kasmatvam Durmana iva lakshyase Ityakarnyavachastasya Bhupate pranayoditam Pratyuvacha satam vaishya Prasrayavanato nrupam. Okay, we'll finish this because I want to have some kind of, there you are. One section it is over. Next we will have Vaishya Vacha and Raja Vacha. Okay, next we will have up to We will see how it goes, because I don't want to plan so much. This one, because the initial thing, it will be slightly difficult. That's why I wanted to not take so much today. Gurubhyo Namah.